Bob Dylan a passé la majeure partie de sa vie à garder le silence sur ceux qui l'avaient blessé. Il a laissé les critiques parler, les amis partir et les rivaux réécrire l'histoire. Mais aujourd'hui, à 83 ans, quelque chose a changé. Pour la première fois, il donne des noms, et certains étaient autrefois ses héros. Paul McCartney, le Beatle qui a rejeté son génie. Paul McCartney et Bob Dylan n'étaient jamais censés être des rivaux. Ils étaient les architectes de deux empires différents, McCartney avec ses mélodies limpides et son optimisme éternel, Dylan avec ses métaphores embrouillées et sa colère sacrée. Si les Beatles chantaient ce que le monde voulait entendre, Dylan chantait ce qu'il ne savait pas encore qu'il avait besoin d'entendre. Leur chemin n'était pas fait pour se croiser, mais quand ils l'ont fait, la tension entre leur style et leurs égos était impossible à ignorer. Leur première vraie rencontre eut lieu en août 1964 dans une chambre d'hôtel à New York. C'est Dylan qui introduisit les Beatles à la marijuana, croyant à tort que les paroles de I Want to Hold Your Hand disaient Lee Get High. Cette nuit-là devint un tournant, non seulement pour leur amitié, mais aussi pour la direction musicale des Beatles. Pour Dylan, le respect était réel mais compliqué. Il aimait Lennon, chaotique et imprévisible. Mais McCartney était différent, gracieux, diplomate, toujours maître de lui. Dylan, qui avait quitté son propre concert après avoir lu un nom sur un bout de papier, ne faisait pas confiance à ce genre de vernis. Pourtant, l'admiration était réciproque, jusqu'en 1987. Dans une interview, McCartney déclara « Je ne pense pas qu'il écrive encore des chansons dont les gens se souviennent ». Dylan, qui écrivait alors des chefs-d'œuvre comme Every Grain of Sand ou Dark Eyes, fut profondément blessé. Une performance conjointe fut annulée sans explication. Dylan aurait dit à un ami « Paul écrit des lettres d'amour, moi j'écris des cicatrices ». Eric Clapton, le guitariste qui a transformé les éloges en poison. Clapton appelait Dylan le plus grand poète de notre époque, mais en privé, il changea de ton. À la fin des années 1970, lors d'une session d'enregistrement, Clapton déclara que Dylan avait perdu son tranchant et suggéra qu'il pourrait lui succéder comme roi de la poésie rock. Quand Dylan l'apprit, il annula une collaboration prévue, sans un mot. Pour lui, le silence était une punition. Clapton continua à le louer publiquement, mais Dylan effaça son nom de son histoire. Joan Baez, la reine du folk qu'il a traité de perdue. Autrefois alliés, Baez et Dylan se séparèrent quand il abandonna la protestation folk pour l'électricité. Elle l'accusa d'avoir tourné le dos à la cause. Dylan ne répondit jamais, mais il refusa toute collaboration pendant 40 ans. Elle chantait pour le peuple, moi je chantais pour moi, murmura-t-il un jour. Lou Reed, le poète punk qui a tourné son génie en dérision. Reed qualifia Dylan de poète de pacotille en 1974. Dylan, qui admirait son audace, le bannit de son univers. Quand on lui parla de Reed dans une interview, il répondit simplement « Qui ?» Frank Zappa, le génie qui a transformé le sarcasme en arme. Zappa ridiculisa Dylan comme une tragédie vocale et traita ses fans de moutons lobotomisés. Lors d'une soirée, Dylan refusa de lui serrer la main et quitta la pièce. Quand Zappa mourut en 1993, Dylan ignora sa mort. Leonard Cohen, le poète qui lui a volé sa noirceur. Dylan admirait Cohen, mais quand ce dernier suggéra que ses premières paroles étaient juvéniles, la distance s'installa. À la mort de Cohen, Dylan ne lui offrit qu'un hommage glacial. Michael Bloomfield, l'ami qui a revendiqué la flamme. Bloomfield, guitariste clé sur Highway 61 Revisited, déclara plus tard avoir sauvé la carrière de Dylan. Dylan l'effaça de son récit. Quand Bloomfield mourut en 1981, pas un mot ne sortit de sa bouche. Bob Dylan n'a jamais eu besoin de crier. Son silence suffisait à clore le chapitre. Lequel de ces noms vous a le plus surpris? Dites-le nous en commentaire. Et si vous voulez plus d'histoires jamais racontées sur les légendes les plus secrètes de la musique, n'oubliez pas de liker, de vous abonner et d'activer la cloche.